Belai ke watui bangma bai khumlung ni phaimani theke mandaio habui mandai phaiui odek jora khe bwthakma tongkha watui belai khe bangmani bagui belai khe aram bo nangkha watui phaimani hingkhai chwng tabuk mandai no bwthakjak ta oro kali chomini kheno India hanjak saimaya bo aro no o paikhe no chwng tabuk khe chwng nogo lamrwkha watui sariui watui sari lamrwphuru lama rogo kwbangma nukha abo haikhe no bera kwbai rok kwbangma tongo chwng tabuk obo sokpaikha beriyani chomini hinui hinjago beriyani chomini tui par wngui chwng oro kwbangma bera rok baibi khe buni belai khe nokbar phaima bai watui phaima bai haino hai watui wngpi jauka chwng lama odek jora sokpaiui haino hai watui wngui bwthagui ma tongkha swrapsa sachi sarilia sarik bo wngtui haikhe watui ekdom bangsoka hingkhai shoree rok bo aram nangkha kisa waya ni wamani hingkhe ba thanda wngkha shoree rok belai khe aram nangkha abo hai no naitok di jotono no hambai.